Шен хьалха дӀабахана хилла болуш болу пайхамарш шайн къаьмнашна къаьсттина, къастийна хилла болуш долу къаьмнашна бахкийтина бара хьуна, хӀора къам къаста а деш, оцу къоман бахкийтина бара хьуна и пайхамарш. Ша массо а адаман, массо а нахана ваийтина ву хьуна ша, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьажал хьо, къаьсттина Ӏарбошна ваийтина ма вац иза. Массарна а ваийтина ву иза. Ӏарбо волчунна а, Ӏарбо воцчунна а ваийтина ма ву иза, и Ӏарбо къомах велахь а. Нохчичунна а, нохчи воцчунна а, массарна а ваийтина ма ву, хӀокху лаьтта букъа тӀехь садоьӀуш хилла долуш долу, хьекъал долуш долу адаман, кхетам чохь хилла волуш волчу стагана, дегӀанна, массарна а цхьабосса цхьатерра пайхамар вина ваийтина ву иза. Массарна а цхьатерра цхьабосса къинхетам беш ваийтина ву иза. Ткъа адамехь дерг хӀун ду? Шен хьекъалца. Цо деанарг хӀун ду хьаьжча? Кхета а кхетта цунах. Дала ша хӀокху дуьнен чохь, хӀокху дуьненах чохь ша, хӀокху дуьнен чохь долуш долу хьелах шайна и пайхамар ваийтина хилар, и къобал а дина, и бакъвина, цуьнга доссийна хилла долуш долу Къуръан, и нийсо хьа а эцна хилла волуш волчу хьекъалчу стагана, хӀокху дуьнен чуьра эхарт дӀакхалхо, и эхарт ялсамане хилийта Дала къинхетам беш ваийтина пайхамар ма ву иза. ТӀаккха хьенан бехк бу? И санна хилла волуш волу, сийлахь Дала вазвина ваийтина хилла волуш волу пайхамар бакъ ца веш. И бакъ ца вар, цуьнах ца тешар совнах, шайн дагахь цуьнан зен дан гӀерташ, шайн дагахь цуьнан бохам бан гӀерташ, шайн маттаца, шаьш хӀиттош хилла долуш долу суьртаца, цара беш хилла болуш болу бохам шайн догӀмаш буйла хӀунда ца хаьа царна? ХӀунда аьлча вайга санна, цаьрга а ваийтина ма ву и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайна санна, церий ма ву и пайхамар. Вай санна, адамаш ма ду уьш а. Вай санна, и бакъо хьаэцчхьана бовлуш ма бу уьш. Вай санна, цу нийсонан тӀехь боьлуш, дезчхьана бовлуш ма бу уьш, декъала хилла, некъа тӀе хӀиттина ма бу уьш. Бакъ ду. Цундела аьлла-кх Веза хилла волчу АллахӀ Дала табарака ва таӀала, дӀабахана хилла болуш болу пайхамарий и ца а далош, церан къаьмнашах хилларг дуьйцуш, сийлахь хилла долуш долчу Къуръан чохь, вай элчане доссийна хилла долуш долу китаб чохь билгалдина-кх иза къеггина. Бакъ ду хьуна, и пайхамарш бакъ ца бар цара бахьана долуш, уьш къобалбар ца бар цара бахьана долуш, цара яийтина, ша яийтина хилла йолуш йолу и нийсо, и нур цара хьа ца эцар бахьана долуш, и къаьмнаш зен динарг, зулам динарг АллахӀ Дела вацара хьуна, бакъ ду хьуна, уьш шаьш бара хьуна, шайн догӀмашна зен динарг, зулам динарг, боху АллахӀ Дала табарака ва таӀала. Дала Шен сийлахь хилла долуш долчу Къуръан чохь билгалдоккху: بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. Уьш бу уьш, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зен деш, шайн маттаца, шайн балхаца зен дан гӀерташ хилла болуш болчу нахана, бакъ ду хьуна, царна лазош хилла долуш долу Ӏазап хир ду хьуна, боху Шен сийлахь хилла долуш долчу Къуръан чохь. Ткъа муха хир дац царна лазош хилла долуш долу Ӏазап?